Комиын уджалӧ Россияын стрӧитчӧм да коммунальнӧй овмӧс министр Ирек Файзуллин. Юралыськӧд сійӧ ветліс инфекционнӧй больнича стрӧитанінӧ, Выльгортын важ оланінысь йӧзӧс вуджӧдан выль керка. А нӧшта сылы петкӧдлісны юркарса «Орбита» микрорайонысь выль квартал. Юралысьлӧн администрацияын видлалісны национальнӧй уджтасъяс олӧмӧ пӧртӧм. Вуджан висьӧмъяс больнича Комиын кыпӧдӧны «Здравоохранение» нацпроект подулын. Объект талун дась 25 процент вылӧ. Льём сейчас шестой этаж. Строительная готовность по конструктиву 41 процент, по общей стройке 25. Тавосянь больнича стрӧитӧм босьтчис «Тетрастрой Коми», а воддза подрядчик уджъяс эз эштӧд. Какие проблемы есть? Решаемо всё. Деньги только. Только деньги. Да и деньги есть пока. Выль больнича 20 сюрс метра пасьтала 100 морт вылӧ арталӧма. Стрӧитчӧм эштӧдӧм могысь Москва содтӧд юкас 8 миллион шайт. Уджъяс помавны мӧвпалӧны 25-ӧд воын. А со Выльгортын кӧкъямыс судта стрӧйба дась нин. 104 патераысь 65-ын овмӧдчисны аварийнӧй керкаясысь вуджысьяс. Ставнас Комиын нёль воӧн новоселье пасйисны 6 сюрс сайӧ морт. Колис вуджӧдны сюрс олысьӧс нӧшта. Но тайӧ сійӧ керкаясысь, мый веськалісны вуджӧдан списокӧ 17-ӧд воӧдз. У меня на трехкомнатной одна батарея включена. И всё подкручено. Очень жарко, очень хорошо. Мы-то в аварийке жили, нам всё хорошо. Крыша над головой падала. Поздравляю вас с наступающим Новым годом. Спасибо. Спасибо Вас также. Пусть хорошо живётся вам, долгих лет жизни всем. Главное, чтобы людям было хорошо. Воліс чина морт и «Орбита» районын выль детсадйӧ, мый восьтісны олан комплексын. Три группы, в каждой группе свой отдельный вход, оснащён домофоном около каждой группы. Вы нас заведёте? Конечно, конечно, я вас веду. Красиво. Неотъемлемой частью вот этого помещения, 787 квадратов, вот эта площадка является прогулочная. Куим группа быдӧнын 20 кагаӧн. Эм шылада-спортивнӧй залъяс, медицинскӧй блок, гуляйтан площадкаяс. Это для интеллектуального развития детей, малышей именно. Бизиборд это называется, да, и очень-очень много. Да, спасибо вам большое, да. И здесь мелкие игрушечки. Выль керкаяс стрӧитігӧн тӧд вылын кутӧны социальнӧй объектъяслысь коланлун. Со и тайӧ районын эм детсад, челядь и верстьӧяслы амбулатория. Мӧвпалӧны кыпӧдны и выль школа, 825 места вылӧ. Вынуждены были чуть, вместо того, чтобы вот, ну, сделать, условно говоря, одну большую стоящую, мы, значит, четыре делаем, четыре корпуса. Отсюда сразу на третий этаж школы. Школа вся там. Ну вот, представляете, перепад? Мы в январе уже поставим забор и начнём готовить участок. И к фундаменту, думаю, приступим где-то в марте. Ирек Файзуллин да Владимир Уйба донъялісны тайӧ участоксӧ. Юалӧмыс сы серти уна, но петан туйыс эм нин. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.